Te ikkine jette ui sudu dan judi guri, sil ittedi judi punyo kajjo guri, ei punyor phole manob kulot manobo suk, debo kulot debo suk, Brahmo logot Brahmo suk pai, hintu nirban sukko no pai. Nirban suk judi hono jone pedak chan, tarattun bidorson bhabona gora pore. Aje dayok dayika lok bidorson bhabona yo guri peba. Bujila? Ami hoide bo pholona pap gocche ekkan, hintu songodan pachan gocche, songodanor punyo hole mane hi? Pappan honda jeye. Iyan babi de noi, adode siyan noi. Prokrito pokke pappan honda hi loi jai, ui Buddho hoyede bhabona guri guri pappan honda jai. He, jalena bhavati paṅkaṃ, jalena parisujjati. Cittena bhavati paṅkaṃ, cittena parisujjati. Ei chitto moila chitto loi duo jai. Orthat bhabona loi duo jai di. Orthat pappan hunde pare de ei bhabona loi, bujila? Tobe iyot ekkan mane somossa lage di. Judi poncho anantarik kormo gore, ta pappan honda jedo noi. Poncho anantarik kormo olode pacchen ohondoniyo pap. Matri hottya, pitri hottya, orohot hottya, Buddho soriro hottya, roktopat, songhobed. Ei pacchenottun je hono ekkan judi pap gorode oi, iyen ohondoniyo pap. Changma hodai birodi ine norogot jande sigun. Sigun ar hono icche baji no tan. Moribego sorasori obiji norogot. Pap, ohondoniyo pap hoiyan? Hoi dongor arokbar. Ek nombor, matri hottya. Mane mabore hotte golle hon ma? Jei mabo pedo bidire rageye paleye sibe. Dui nombor, pitri hottya, orthat bappo, hon bap? Jibe jonmodata, ei je bappore hotte golle. Tin nombor, orohot hotte golle, orthat somosto klesh uri hoto bisuddho pudgolore hotte golle. Ser nombor, Buddho hiyettu rokto jhori dile. Pach nombor, songhobed golle. Ei pacchen pabottun judi jibonot ekkan pap hono ikke goronde oi, se pabor phol hono hissu loi honda no jai. Mone hocche songhodan loi no obo, ottorikka dan loi no obo, kothin chibor dan loi no obo, somoto bhabona loi no obo, bidorson loiyo no obo, hono hissu loi se pap honda no jai, se pabor phole sorasori mrittur pore obiji norogot jei pai. O aro sadu duot duot. Tor gore para. He? Te suno. E suno. E pacchen pabottun ekkan pabo noi para guri. Dor gore para. Ini mui dorang. Norogo hoda hode, pabo hoda hode durang. O mongotte senotte punyo hoda hotte bej guri. Taile ei pachan pap bade onnanno pap ja kichu age sini Buddho dhormot honne pare. Ei bhabona gurile dei. Sette dayok dayika lok bhabona gora poribo. Bhabona gotte gotte je manuccho somosto opayor kormo nirod gore, norok osur preto tijjogor kormo nirod gore, sibere Buddho hoyede srotaponno. Ei se srotaponno uddesyo hoyede ki? Pattabbe ekarajjena saggassa gamanena va, sabba loka adhipasena sotapatti phalam varam. Srotapotti margo phol ettokkan dangor jinis, prithibir ekosotro raja oleyo, hinang hoide sorgo moitto padal ei tribhubonor sason bhar peleyo, othoba sorgo sugor odhikari oleyo, tobu srotapotti margo pholo jan odo no, Buddhor hoda. Ei ikke margo phol. Ei je margo phol lab guri parede ekmatro bidorson bhabona loi. Upasok upasikagon, jette ei durlob manob jibon ami peyei, ei manob jibon obohelai hadele no obo, bhabona o gora poribo, pap hoi thele no obo, punyo loi dole guri obhibriddhi somriddhi oi jibon hada poribo, ei olode bastob hoda. Te mui aro mor hoda lamba no gorongor, hoda hole bohut ebo, hodo hoyek ghonta holeyo no purebo. Buddhor emon hoda age. Ja hok, mui ar desona lamba no gorongor. Ei dhormo desona gurinei guri mui judi tomare kinchit matro upokar guri parong, mor bipul punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantoror punyo rasi tomar bekkunor nirban lab guribar sohayok. Ei kamonai ujar guri okatore dan gorongor. Ebong ei bhumondolot jidukko prani agon, somosto pranigon joda suge obosthan guri paron para, tarar uddesyo okatore punyo dan gurinei guri mor songkipto dhormo hoda thum guri dilung. Sabbe satta sukhita hontu, jogoter sokol prani sugi hok.